It's talk about orang yang dia tuh pengen ngupayain cintanya dia, tapi kayak dia sendiri yang berupaya, dan di other side dia tuh udah give up, tapi dia tetap pengen usaha. Gue pengen banget represent orang-orang yang broken heart dan under depression itu. No one even has to know I'm dealing with it on my own. Pasti. Karena menurut gue hubungan itu adalah lo find your missing puzzle piece. Ya kita tuh gak ada yang sempurna di dunia ini, dan kita tuh butuh orang lain untuk menyempurnakan kita. Tapi sometimes keinginannya orang ini beda sama yang gue pengen, dan di situ karena gue udah berekspektasi akhirnya gak meet my expectation, at the end ya gue sedih sendiri, dan ya everything will be dark. Makin kesini makin mature, gue makin mikir kayak seseorang tuh punya prioritas dalam hidupnya masing-masing gitu. Kita tuh hidup di dunia ini tuh semuanya kayak pengen dapat benefit. Kita pengen yang terbaik buat diri kita. Mungkin dia menemukan prioritas lain yang menurut dia bisa menguntungkan buat kehidupannya dia. Kalau disakiti, it's like you let other people to control you. But menyakiti is you are the one who in charge untuk control yourself. Makin kesini gue makin mikir kalau gue harus kontrol diri gue sendiri. I'd rather menyakiti daripada disakiti. Nothing seems to heal my mind. I can't forget. I got way too much time to be. Sebenarnya ini sangat-sangat sulit sih, karena gue juga nggak tahu ekspektasi keluarga gue apa ke gue. Mungkin sama orang tua sih, gitu. Jadi gue waktu itu tuh kuliah, dan gue punya janji sama keluarga gue kalau gue bakalan selesain sebelum 4 tahun, gitu. Dan di saat itu tuh gue udah lulus kurang dari 4 tahun itu, dan unfortunately bokap gue nggak bisa ikut di selebrasi selesainya gue kuliah, karena dia harus kembali ke Yang Maha Kuasa. But ya at least sih gue, ya itu sih menurut gue titik balik paling sedih di gue, karena gue kehilangan sosok orang yang bisa guide gue gitu. Karena at the end we are back to our family, dan menurut gue ya bokap gue adalah salah satu sosok yang bisa direct ya my life untuk to reach my future. Ya I wish keluarga gue, terutama bokap gue, bisa tahu usaha gue sampai gue ke level ini, walaupun masih panjang sebenarnya. Cuman ya right now udah nggak ada, jadi gue cuma bisa tell to my mother. Ya menurut gue terpuruk dalam kepedihan, sedih tuh nggak apa-apa, itu wajar, because it's your expression, itu perasaan wajar, setiap orang bisa sedih sih. Cuman saran gue sih, menurut gue ya jangan terlalu berlarut-larut, karena kita nggak bakalan tahu besok ada apa, next month, next year itu ada apa. So kalau menurut gue sih kasih waktu sedikit, tapi move on-nya lebih banyak porsinya. Jadi gue lebih milih mengalir.